Nipi ni, April 20. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Sawltak a lian 2 a neu 29 pan 36. Hih Jesu pen Pasian in thokiksak a, tua thu ah kote khempeuh teci ka hi uh hi. Sawltak a lian 2 a neu 32. A thulu: Lahcianna lim. Li in Pasian um lo, Jesu thawhkikna zong um lo hi. Ahi zongin amah pen thu le la a telkheh thei nam thuthang lai nasem khat hi. A zi in Jesu a up ciangin aman zong a zi upna a tel nadingin kan sawm hi. Bulkanna kum nih khitteh Pasian umin thawhkikna le Khrist zong um hi. A sunglam ama kikhelna pen muh theih khopin kilang hi. Kum 5 gual a tanu in a nu kiangah, "Nu aw, ka pa tunga Pasian in a bawldan nam kei tunga hong bawl le ut ing," ci hi. Tua panin a tanu Lee Strobel in Jesu hong um hi. Mi tampi in thawhkikna um zo lo uh hi. Ahi zongin a thokik Jesu mit tawh a mu mi muanhuaite na om hi. Tua mitmuh tecite lakah khat ahi Peter in, "David kumpipa si-in kivui," ci-in mipite tungah a gen khit ciangin, tua David gensa kamsanna kawk munin nei a, David in Khrist thawhkik nading thu a gengen ahi hi, ci hi. Peter in hih Jesu pen Pasian in thokiksak a, tua thu ah kote khempeuh teci ka hi uh hi, cih tawh a thugenna khup hi. Thawhkikna thu lahcianna a hoih pen ahih leh Peter a kipan a kikhel nuntakna a neite ahi hi. Singlamteh tungah thahna a pian laitak nungzuite bu uh hi. Peter in nak nial mahmah hi. Ahi zongin a thokik Jesu a muh ciangun na khempeuh kikhel a, amaute hanna ngamna tawh kidimin leitung i lametna lianpi thuman thutak hawmkhiat kipan uh hi. Jesu thawhkikna thu tawh kisai bangci up na hiam? Tua na upna in na nuntakna hong bangci huzap hiam? Pa aw, ka nuntakna hong kikhelsak Jesu thawhkikna le lametna taktak nong piak manin ka lungdam lua. Amen.